Praise the Lord. Ngasi chino singi mafamda mapu ibungi wahi khradang share tawjage Psalm 91 gi verse 1 dagina verse 2 phawa aikoi mayam punna pamina si laisoni sai pandu mautra ma thoigi pada ama dagina pada ani phawa e dum pajarake wang thoiraba mahaki thupchafamda leiriba mahakna ingam ngamba mahaki marumda pothajagani aina lining thaugi maramda haigani mahak aigi changjaphamni amasung aigi lanbanni aigi sorni mangonda aina chetna thajagani ichi nausing numit khudingi aikoise mare yetnaba mahausagi mang takba ana ayeki amasung anauba launaganba laina kayana koisinduna adumak leiri aikoi mioi kyagi nungsiraba kaya khudong thiba leikidaba pausu adum taduna lei aduga aikoi isai tanta wahangsu adum hangje taibangpan pumba khoirang khoisaunabada aigi changjapam karigumba mafam amada leigadra ichi nausing hoi leigani aikhoigi changjapam leigani isorna masigi maramda ubi amasung mahaki wahaina misingbu phattaba punamakdagi ngakthokpigani haina wasakpi maram aduna aikhoigi ipana kanbiba ngamloidaba phattaba lang amata leite haijaningi ichi nausing karigumba aikhoina mapu ibungobu thajaraba amasung mahakse aikhoigi changjaphamni haina lausanjaraba maduni mahaki wasak Psalm 91 na aikhoibu ningsinghanbibase ahingi nongyaida yuar hagera lumduna kapakpa nongmoi maru oigera masak khangdaba leina laichat natraga yeknabana landarakpa oigera isogi waina Psalm 91 verse 5 ka 6 na aikhoida hairi ahingi akibana hangna kiraroi nungthilgi matamda pairiba tenjeisu aduga amambada chatliba sathiba leina numit yungbada lumduna leiriba mang takpa nakhoina amanta kiraroi amen hallelujah makhatana verse 9 to 11 na asumna takpiri ibungo mahakpu nahaki leifamu ehenba maramna hojik sargadut singna nahakpu ngaksenbiri hallelujah isi nausing aikoi mapu ibungogi wahibu thajaminasi ibriya panduk amagi pada tramarigi matungina aikhoibu thaugal taunaba sargadut singbu mapu ibungona aikhoigi damak thabiri hallelujah aigi ichi nausing aigi marupsing nakhoidasu oibanina aingondasu oirakpa jai haina khanbigano milising amana aigi nakta tadna leiba yai amasung milising tarana aigi yet thangbada adubu masina aigi nakta leiroi haina thajabiyo maramdi masibakni mapu ibungogi wahaina Psalm 91 verse 7 na aikhoida wasakpiba sai sinausing taibang pana hairi madudi aikoi matam chupada nungaina leiba ngamloi maramdi khudong thibana aikhoibu questionduna leiri adubu ibungo Jesu Kristana Johan panduk 33 ki pada 34 dagina kul humdoida aikhoina pawa matamda asumna takpiri nakhoi taibang pandani adubu taibang pandagi natte nakhoibu ngak senbigani maramdi nakhoina aingonda amasung aina nakhoida lei hairi hallelujah masi ibungo Jesu Krista masamakna haiba wahine video asibu yengbiriba isinau singda ngasi aina pukning thawgatchaningbba adudi nakhoi phattaba amatana sokpa ngamloi maramdi wangthoiraba ibungo mahaki athuppa marumda thajaduna changjabagi maramna hauji ekhoini hingliba matamse aroiba matamne adubo aikoi kiningai leite maramdi lining thaudi nang aigi changjapham amasung lanbanni mase ibungo mahaki wahaina aikhoibu wasakpiri kanagumba amana ibungo mahaki wahaida mapum phana thajaduna leirabadi wahai aduna mapum phana nahaki punsida chumhanbigani Amen.